Kidam tang aruni phain ko rapli ani ang sampor phai ke thom apor Bokajan along Jiwan Chandra Pathak asai hemalong MLA Surjya Rongphar aphan Election Management Committee atum pen karcho mai padopon labang so mai kechari pon Jiwan Chandra Pathak hin pen labang so karcho mai long aluhi sarpo amana ping pen kachetong dun MLA Surjya Rongphar lason si mai long aluhi kachetong dun Roland Kiling EKAD BJP amaipu Robi Rongpi Dun Maipu East Karbi Anglong District BJP Vinson Ronghang Bokajan Municipal Board Chairman Sardili Bay Ronjit Roy Bokajan Municipal Board Ward Commissioner Sanjoy Giri Ram Singh Tokbi Abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council Senior BJP Leaders Lokhiram Rongpi Minika Hansepi Sundar Tisopen Kecheng Lok Penangan ke Thegeding Tum Chetong Dun Simailong RD Chipi Dun Lo MLA Surjya Rongphar hin pen Bokajan LAC angkang araraphan kachuru ke pajirpon athek ke ongdong avot pen ke pahai ponapot kurwang thu pajirpon lo adun thu MLA Surjya Rongphar pen sita me Election Management Committee atuma phanta MLA kilik huddo de sang se pin pen amithanga sai ka chiklem pon pen niliphan nang ke pahai dunapot kurwang thu pajirpon lo bota ninga klong pen chethan pon la pen prek jamasong Association of Sports Clubs atum karcho ponahut hanjang langso Sports Association mai pujesi pathak pen jalin ponsi chunbang amit puran terang pachithang chunbang Vishnu lek thepen ke chenglok members atum chetong dun CRD piponlo lapen maya long ke wang jilangang ni Bokajan LAC angkang ke paching thur pon thekji aphan chethan mate chingwai pedo ponsi mai mi sen pen pichun pon Sangti Dipen presented Rang Carbing Long Life.